Au début des temps, la mort régnait sans partage. Elle se sentait seule, tellement seule. Il lui fallait un mari. Dès lors que l'on sut que la mort cherchait quelqu'un pour trôner à ses côtés, des prétendants vinrent des quatre coins de la création. Le premier qui se présenta était sur un cheval noir, aussi solide qu'une forteresse. Lorsque l'on s'approchait suffisamment près, on pouvait remarquer que son crin était composé de milliers de têtes de flèches. Une fumée noire émanait de ses naseaux. Le cavalier sur son dos était tout vêtu de cuir et de métal. Il portait à sa ceinture une épée plus large que le crâne d'un homme. Il portait sur sa tête un casque à nasal, orné de deux énormes cornes de taureau. Ses yeux brillaient, rouges, rouges comme le sang. Il ouvrit la bouche et dit d'une voix cruelle: La mort, je suis venu te demander ta main. Moi, Seigneur la guerre. Je te promets que des conflits éclateront aux quatre coins du monde. Des milliers, des dizaines de milliers d'âmes pour toi, la mort, en cadeau de mariage. La mort fut flattée par une si belle proposition. Quand arriva un second cavalier, il était sur un cheval faible, tellement faible qu'il arrivait à peine à avancer. Sa peau pendait sur ses os. Le cavalier sur son dos était encore moins épais. À travers ses guenilles, on pouvait voir ses côtes, voyez ses clavicules, tous les os de son pauvre corps. Il ouvrit une bouche édentée et dit d'une voix envieuse: La mort, je suis venu te demander ta main. Moi, prince la famine. Je te promets des crèves-la-faim aux quatre coins du monde. Je t'offre des centaines de milliers, des millions d'âmes pour toi, en cadeau de mariage. La mort fut flattée par une aussi alléchante proposition. Quand arriva un troisième cavalier, était sur un cheval tellement faible que celui-ci rampait au sol comme une limace. Il perdait ses poils, il perdait sa peau, il perdait sa chair. Le cavalier sur son dos était encore plus faible. Il était tellement faible qu'il n'arrivait pas à se redresser sur sa monture. Sa peau était couverte de plaies, couverte de verrues, de tumeurs qui gonflaient et se dégonflaient. Il ouvrit une bouche blafarde à la langue verte et dit d'une voix faible: La mort, je suis venu te demander ta main. Moi, roi, la maladie, je te promets des pandémies aux quatre coins du monde. Je t'offre des dizaines, des centaines de millions d'âmes pour toi, la mort, en cadeau de mariage. La mort fut flattée par une aussi généreuse proposition. Elle ne savait que choisir, la guerre, la famine, la maladie. Quand arriva un quatrième cavalier, il était sur un cerf majestueux. Du lierre courait sur ses bois. Derrière lui, l'herbe était plus verte, le chant des oiseaux était plus gai. Le cavalier sur son dos était tout vêtu de feuillage. Il avait une longue barbe de mousse dans laquelle étaient piquées des fleurs blanches, et quand elle s'ouvrait, elle laissait s'échapper des papillons aux mille et une couleurs. Il tendit à la mort une rose d'un rouge éclatant. Quand la mort la prit entre ses petits doigts squelettiques, la fleur se fana. Elle était toute noire, toute recroquevillée sur elle-même. La mort rendit la fleur au cavalier, et elle retrouva son rouge éclatant. Il lui offrit à nouveau la fleur, et la fleur se fana dans les mains de la mort. La mort rendit la fleur au cavalier, et ils s'amusèrent ainsi à passer la rose du rouge au noir. Puis le cavalier tendit sa main
La mort déposa ses doigts sur sa paume. Elle monta sur son cerf. Ils partirent ensemble. Et depuis lors, jamais on ne vit la mort sans la vie.